Feliz cumpleaños, Leticia. Voy a leer un poema en inglés y español para ti. Espero que te gusta mucho ese poema. Feliz cumpleaños nuevamente. A poem by José Santos Chocano, The Idyll of the Volcanoes. The Iztaccíhuatl traces the recumbent figure of a woman asleep under the sun. The Popocatépetl flames in the centuries as an apocalyptic vision, and these two solemn volcanoes have a love story, worthy of being sung in compilations of an extraordinary song. Iztaccíhuatl, for thousands of years, was the princess most like a flower, then in the tribe of the old caciques. The most gentle captain fell in love. The august father opened his lips and said to the seductive captain that if he turned his head one day, of the enemy cacique nailed in his sandal, he would find ready at the same time the feast of his triumph and the bed of his love. And Popocatépetl went to war with this hope in his heart. He tamed the rebellions of the obstinate jungles, the mutiny of the cliffs against his winning step, the boldness of the torrents, the stalking of the swamps in treason. And against hundreds and hundreds of soldiers, for years gallantly he fought. At last he returned to the tribe, and the head of the enemy cacique bled in his sandal. He found the feast of triumph prepared, but not the bed of his love. Instead of bed, he found the barrow in which his beloved, asleep under the sun, was waiting for the posthumous kiss on her forehead from the mouth that never in life kissed. And Popocatépetl broke down on his knees the beam of arrows, and in one voice he conjured the shadow of his ancestors against the cruelty of his impassive god. It was his life, very much his, because against death he won. He had the triumph, the wealth, the power, but he did not have love. Then he made 20,000 people into slaves so that they could raise a great mound before the sun. He piled up 10 summits on a staircase as if in a hallucination. He took the beloved woman in his arms and he placed her on the mound. Then he lit a torch, and forever. He stood up lighting the sarcophagus of his pain. Sleep in peace, Iztaccíhuatl. Never the times will erase the profiles of your expression. Sail in peace, Popocatépetl. Never the hurricanes will extinguish your torch, eternal as love. Poema de José Santos Chocano, El Idilio de los Volcanes. El Iztaccíhuatl traza la figura yacente de una mujer dormida bajo el sol. El Popocatépetl flamea en los siglos como una apocalíptica visión, y estos dos volcanes solemnes tienen una historia de amor, digna de ser cantada en las compilaciones de una extraordinaria canción. Iztaccíhuatl hace miles de años fue la princesa más parecida a una flor, que en la tribu de los viejos caciques del más gentil capitán se enamoró. El padre augustamente abrió los labios y díjole al capitán seductor que si tornaba un día con la cabeza del cacique enemigo clavada en su lanzón, encontraría preparados a un tiempo mismo el festín de su triunfo y el lecho de su amor. Y Popocatépetl fuese a la guerra con esa esperanza en el corazón. Domó las rebeldías de las selvas obstinadas, el montín de los riscos contra su paso vencedor, la osadía despeñada de los torrentes, la acechanza de los pantanos en tracción, y contra cientos y cientos de soldados por años gallardamente combatió.
Al fin tornó a tribu, y la cabeza del cacique enemigo sangraba en su lanzón. Halló el festín del triunfo preparado, pero no hacía lecho de su amor. En vez del lecho encontró el túmulo en que su novia, dormida bajo el sol, esperaba en su frente el beso póstumo de la boca que nunca en la vida besó. Y Popocatépetl quebró en sus rodillas el haz de flechas y en una sola voz conjuró la sombra de sus antepasados contra la crueldad de su impasible Dios. Era la vida suya, muy suya, porque contra la muerte ganó, tenía el triunfo, la riqueza, el poderlo, pero no tenía el amor. Entonces hizo que 20,000 esclavos alzaron un gran túmulo ante el sol, amontonó 10 cumbres en una escalinata como alucinación. Tomó en sus brazos a la mujer amada y él mismo sobre el túmulo la colocó. Luego encendió una antorcha y para siempre quedóse en pie alumbrando el sarcófago de su dolor. Duerme en paz, Iztaccíhuatl, nunca los tiempos borrarán los perfiles de tu expresión. Vela en paz, Popocatépetl, nunca los huracanes apagarán tu antorcha eterna como